Burung puffin adalah perenang yang sangat baik. Puffin menggunakan kemampuan berenangnya untuk mencari makanan, seperti ikan kecil dan krustasea di laut. Puffin dapat menyelam ke kedalaman 60 meter atau lebih. Rata-rata, puffin berada di bawah air selama 20 hingga 30 detik, meskipun mereka dapat menahan napas hingga 1 menit. Puffin bisa membawa rata-rata 10 ekor ikan kecil sekaligus dengan paruhnya. Setelah mendapatkan makanan, mereka kembali ke permukaan dan kemudian ke sarang mereka di darat untuk memberi makan anak-anak mereka. Burung puffin adalah perenang ulung, menghabiskan sebagian besar hidupnya di laut dan hanya kembali ke darat untuk berkembang biak.